Mwazuka bwanji amalawa anzathu, mwazuka bwanji kwina kulikonse kumene muli, anzathu akumpoto, anzathu apakati, anzathu akumwera komanso anzathu akumamawa. After kanthawi kakatali titasowana amalawa anzathu tikoza kukusimikizani kuti ifeyo nthawi ina iliyonse titi 24 hours kugwira ntchito kuonetsetsa kuti Malawi apulumuzike. Amalawa anzathu mukhoza kuona kuti mwina mwake tasowa kuyankhulisana kuuzana zochita, koma chimene muyenda kuti muziwe ndi chakuti ife ngati Karonga boys tili base even pa ground moti tinazapasana zochita, panalibe mpata woti tikakhale pa tebulu tipeze zoyankhula zoti tikuuzeni inuyo, koma inali nthawi yoti wina aliyese atuluke pa ma assignment amene tinazapasanawo. Ndithu chinali chinchito choti wina aliyese akapange zofunikira, nde tinali busy kwambiri pa ground. Amalawa anzathu mukuziwa kuti pamene zafika chipani cha MCP chikuyesesa zina zili zonse kuti chipange zophinja Amalawi. Nde zina mwa izo ndi zimene ife Karonga boys tikamakhala timaona kuti izozonso zofunikira mwinaso kwambiri, koma zonse nzofanana, koma panalinso chinchito chofunikira chimene ife Karonga boys tinali pena paliponse kungogawana zochitika Malawi. Nde ikafika stage imeneyo sitimakhala mpata woti tikhale pamodzi tiuzane zochita kuti Amalawi tigawane nanu. Amalawi anzathu pamene siku lelolo ndi Tuesday lachiwiri, date likuti pa 22 October, mukhoza kuona kuti masiku awa ndi akutatu. Even anzathu ameke akubawa ayamba zulo kuonesa kuti even sakufuna koma nthawi ija sili kumbali yawo. Amalawi anzathu tikulimbikiseni kuti napa zintchito zimene tikumagwira pa ground mayankho alipo, ndithu mayankho alipo. Mayankho awo nde akupezeka ndithu, even akanganyawo atayesesa kuti atapanga motani anzathu a MCP mosogozedwa ndi president wawo wakupha uyu Chakwera amene akuti ankati nambiza kuti mbusa. Amalawi anzathu tikuuzeni kuti mayankho alipo. Zimenezi ndi zimene zikufuna panopo zachoka ku tebulu la Karonga boys tonsefe tabwerako panopo tili pa tebulu, ni nthawi yoti tiyankhulisane Amalawi. Amalawi anzathu uthenga woyamba umene wachoka ku tebulu la Karonga boys ndi wakuti let us treat chipani cha MCP mosogozedwa ni mbuza wa chinyengo uyuyu wopereka mimba kwa akanza anzake achina Vera Kantukule kukatulusa mimba ku China uyuyu. Chipani cha MCP, let us treat this chipani ngati mene tikumapangira treat njoka. Uthenga umene ndi umene ukuchoka ku Karonga boys. Tiyeni tichitreat chipani cha MCP ngati mene tikumapangira treat njoka. Njoka ikamapezeka mukhola kuti yagwira mbuzi kapena ikufuna kugwira mbuzi, sindikukhulupirira kuti njoka imeneyo anthu nimukayizindikira ikumakhala ndi mtima woti kapena papa kuopseza chani ikumakhala kuti pamenepo yaziwiratu kuti nthawi yake yatha, yafika pa nthawi ya nkhondo, koma ili njoka yafika m'malo mwa eni yake, koma ikumaziwiratu kuti pamenepo nde tafika pa nthawi ya nkhondo Amalawi. Ndizija mmaona kuti kumakweza mutu, kwinako ikumaopseza pa khosipa, kwinako ikumaokuwa. Mukhoza kuona kuti zonsezo tikuti izizi panopo zachoka ku ground, panopo Karonga boys panopo akhazikika pa tebulu panopo. Nde njoka imeneyo ikumaziwa kuti pamenepa kwanga kwatha, ngati sindingakwanise kuthawa ndi mwalira, komabe zochitikazo amantha samatha kuona chonchi, amaona ngati kapena ikufuna kuti izibwezera, koma pamenepo ndikuti anthu atanyamula mpaliro, atanyamula mikondo, atanyamula zimapwitika, atanyamula china chilichonse choti aphere njokayo. Now zimenezi ndi zimene zikufunika kuti panopa ife Karonga boys tikuuza inuyo Amalawi anzathu, komanso even chipani cha MCP chiziwe kumene chiliko kuti ifeyo tichitrita ngati njoka. Amalawi anzathu no mese for chipani cha MCP panopa chationongera zambiri, chatibera zambiri, chatiphera azibale athu, andi ichocho maplano ake ndi akupha ngati njokayo. Ndi ifeyo ngati Amalawi anzathu kwina kulikonse kumene muli tiyeni tilimbe mtima, njoka itiyeni tizingogwesa, ikapanda kuthawa tipha. Amalawi anzathu imvani ndithu uthenga wochoka ku Karonga boys after atolera china chilichonse aona kuti chimene chofunikira ndi chani pa ground.
Tienti trite chipani cha MCP icho ngati njoka chifukwa tikangotenga ngati ndi anthu izizi ni masatanika amene alipo awo amenewa ndi athakati komanso ndi akupha Malawi anzathu, especially chimene chikusogozedwacho. Musachimvere chisoni kuti mwina mwake chinkaoneka ngati chibusa, ichichi chinchithakati chakupha chihule chachabechabe. Amalawi anzathu tiyeni tikamapanga diru ndi chipani chimenecho tikhale kuti talimba mtima andi tigwesa chimenecho ndeti chigwesa tachiona ndithu moti ground force imene taipanga pasipa tachithothola kale mapiko moti zimene chikungoonesa just kuopseza kuti ichocho nthawi yachikwanira sichikufuna kugonja koma chikapanda kuthawa ifeyo tichipha. Amalawi anzathu kwina kulikonse kumene muli tiyeni tigwirane manja ndi Karonga boys. Tilibe nthawi yochisekerera chipani chimenechi, tilibe nthawi yochisekerera yochisiyidira chipani chimenecho. Amalawi anzathu panopo ndiye mukhoza kuona kuti chimatinamiza pa nkhani ya mafuta. After zaka zambirimbiri panopo tabweresa mafuta through njaji. Zimene tingayembekezera ife Karonga boys zikanakhazoona zikanakhaziwiri mafuta sakanasowa kwina koso mafuta chifukwa choti ali pa ulendo wa njanje ayena kuti asisidwe. Mafuta panopo tikumva kuti mafuta aja panopo akukwera mtengo kwina koso sakupezeka. Za njanje zijazo mukhoza kuona kuti chithakati chimenechi chifukwa chake chikukwanisa kukunyenga akazi a anthu, chizinamizeni akaziwo kuti chizanyengera. Mukhoza kuchiona kuti muja chinkayimira muja chikuti ineyo zimene lapanga izo zikuoneka izi. Just imagine Amalawi anzathu koma panopo mafuta kulibe, panopo mafuta kukwera, mafuta oyenda panjanja ayenda kuti asike mtengo. Mukhoza kuona kuti chinthu chimene chikutisogolerachi chinthu chimene chili pamwambachi nchithakati komanso chidevu chimene ichocho chikungotengera uphungu wa satana wa maboza komanso wakupha komanso wosokoneza. Ndi Amalawi anzathu no mercy for death. Munomo Malawi munomo panopo palibe mpata wochisekerera chikanganya chimenechi. Tiyeni tilimbe mtima Malawi, tiyeni tichigwese chimenechi andi tikangogwesa osachiona nkhope moti zimene zikuchitika kwa anzathu ku Mozambique. Iwo amaganiza kuti zimenezo zachitika after mavoti. Ifeyo Karonga boys tikumema wina aliyese Malawi kuti nkhondo imenechi tiyamba pompano. Nkhondo imeneja tiyamba pompani kazafika nthawi ya mavoti kuzangokhala chabe kuti kuchikoka chonchi tikuti ichi Chakwera mosogozedwa ndi chipani chake cha MCP ife tikuchitenga ngati chinjoka chisatana ichi ching'ona. No mercy for ichocho kuzafika nthawi imene tizakhala kuti tathana nacho kale. Amalawi anzathu tiyeni tigwirizane, tiyeni tilimbe mtima kuti tithane ndi ching'ona chimenechi, tiyeni tilimbe mtima maboza amene zinthu panopo just imagine ankatinamiza kuti fertilizer zasika. Mukhoza kuona kuti anthu akumwalira, ndrama iwo akungoononga, ndrama akungoba andi ndrama zake zikuziona kuti zopanda maplani. Amalawi anzathu tikamati munthu wokutha mutu chinsiru chachabe nde uyu Chakwera uyu ndi chitimu chake. Amalawi anzathu ife Karonga boys panopo tikuti tabwerako ku field, tili pa ground panopo, tili pa table panopo, tikukumemana Malawi. Nthawi ya nkhondo imene anzathu akupanga ku Mozambique ija ife tikuwaona ngati achedwa koma ife tifulumira moti panopa chonchi tikupemphani wina aliyesa Malawi akonzekere chimene angakonzekerecho, akonzekere chimene angakonzekera kaya mukondo kaya zitina china chilichonse nthawi ina iliyonse. Amalawi anzathu tili pa nthawi yoti tikuthana ndi chipani chokupha ichi sichipita patali, ichi tithana nacho Amalawi tikuti ifeyo tili panopo kukonza Malawi wathu mwakoma nonse zikomo. Malawi dzuka iwe, Malawi dzuka, wanyama atadzuka iwe, wanyama atadzuka, wanyama atadzuka iwe, ovota dzuka, ovota dzuka iwe kwata, wanyama atadzuka. Malawi dzuka iwe cholinga chawo ndikungwatisewe radadadada wa Malawi dzuka. Club Junta.
building better Africa.